Jantung, Gus, nih. Nggih, jantung. Man makatéter. Nggih. Kan sing penyempitan. Margin tiang niki lho, niki. Ke dalam. Nggih. Nggih. Pulang marung orang ibu dalam pikiran. Dalam artian Ada. Ada. Nembe ida sareng ida istri. Oh, niki mangku. Sinar, sinar. Nah. Berarti 10 tahun, Pak. Nah, yang berdua. Kirangan anu, mik, oh, niki kan. Pun bang bergema. Buk, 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 jangan gitu. Iya, dulu dia gede. Satu, dua, tiga, tes, satu, dua, tiga. Mang, Mang, gimana caranya? Ya. Cek, satu, dua, tiga. Baik, kan, nanti ngambul di mana? Nanti ngambul yang kedua nih. Makanya baru main. Satu, dua, tiga, tes, tes. Cek, cek, satu, dua, tiga, cek. Kan okan, okan, ya? Kan okan, ya? Iya, kon kirang kalau. Hei, jangan kuat tuh. Di sini ada prai tu. Sabda Pandita utawi Darma Upapati sané suciang titiang. Majeng Ida Sulinggih sané sampun prasida rauh, sané pada suciang. Manggala PHBI lan para pangiring sané kasuksmayang titiang. Manggala Mahagotra Kabupaten Kota Denpasar sané kasuksmayang titiang. Manggala Kementerian Agama sané kasuksmayang titiang. Dané jero mangku lan uleman kasami sané sih subaktin titiang. Rasa angayu bagia titiang majeng matur majeng Ida dané sané sampun prasida ngrauhin lan ngicénin kembali mangkin prasida rauh ring acara puniki. Gumanti titiang matur suksma ring manah sané paling suci. Atur titiang ring Ida dané sami sampun prasida ngrauhin ring parikrama ring rahina puniki. Diksa pariksa Ida Bawati I Ketut pas, Ida Bawati Pasek I Ketut Wardana lan Ida Bawati Istri Luh Heti Herawati. Nénten akéh titiang matur ring Ida Palungguh, bawatin titiang sareng kalih sampun kalih warsa, sampun maburon-buron ring rahina mangkin mangda prasida Ida prasida nagingin. Nénten-nénten akéh titiang matur, santuk galah wantah 3 jam, titiang nglanturang mangkin, galah jagi katur ring pangénter acara. Meli taluh kajaga pati. Ada olas siki sampun polih pati. Sampun aluh semeton riki mangkin. Santukan sampun kayun wénten madué dadi. Nggih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi Santi. Majeng ring manggala prawartaka karya sampun midartayang indik kawéntenan Ida Bawati. Inggih ring panglingsir titiang sané gumanti dahat suciang titiang, parikrama tincapang titiang inggih punika sambrama wacana saking manggalaning Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi Kota Denpasar. Indik galah sajangkepnyané aturang. Inggih, matur suksma antuk galah. Ampura Ida titiang tan kari kuat mejujuk nih. Ampura. Inggih. Matur suksma antuk galah sané kapica ring titiang Ketua Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi Kota Denpasar. Utamané Ida Darma Upapati PHDI Kota Denpasar kasarengan angga pengurus Ida Pandita Empu, taler Ida Resi Agung, Resi Pujangga, sané dahat suciang titiang, baktinin titiang. Palungguh Nabe, sareng ketiga, Nabe Napak, Nabe saksi taler napi wapra sané dahat suciang titiang, singgihang titiang. Ida para pinandita sareng sami, pamangku sareng sami lanang istri, taler sané prasida rauh ring galah sané becik puniki, taler sané wangiang titiang, Ketua Parisada, Pak Madé, ampura niki tiang nenten ya, niki tamat-tamat. Pada diing niki ampura pisan antuk kanambat titiang. Inggih, kasarengan angga tim sareng sami, taler sané musikayang titiang. Angga prajuru adat lan dinas, nggih, ring Banjar Lumintang, taler sané musikayang titiang. Angga jero niki utamané ring Ida sareng sami lan welaka sareng sami, lamakané prasida ngiring titiang masadu ajeng, jagi ngamargiang diksa turiksa saking PADI Kota Denpasar, sané jagi kadiksa malih jebos, turiksain Ida Bawati Pasek I Ketut Wardana, kasarengan Ida Bawati Pasek Istri Ni Luh Nyoman Tuti Herawati. Kaping kapertama titiang nunas geng pangampura ring utamaning tim, tanggal 15 23, prasida jagi ngamargiang wekala jati. Dumugi nénten-nénten kapiang sané, inggih titiang matur, nénten atur titiang minab nyerocos, titiang nunas agung pangampura, utawi titiang parama santi. Om Santi, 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 Om. Salah katur. Sareng suksma ajeng ring manggala Mangku Putra Pasek Sanggar Sapta Resi Kota Denpasar. Inggih, sadurung gumanti lanturang titiang menawi sampun sida katut pisuguh ring ajeng durus dumun. Inggih, panglingsir titiang sareng sami, parikrama sané pinih utama inggih punika diksa turiksa. Galah aturang titiang majeng ring manggala Parisada Hindu Dharma Indonesia Kota Denpasar, mangda sida ngénterang pamargi puniki sapisanan inayang ring angga panuréksa duéné saking Dharma Bupati, Saba Pasida lan saking Saba. Inggih galah sujatosnyané aturang titiang. Suksma antuk galah majeng ring pangénter acara, mangkin titiang madué galah indik ngamargiang diksa pariksa. Sadurung titiang matur matra, ngiring sareng-sareng nguncarang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Ratu Darma Bupati PADI Kota Denpasar kasarengan antuk sekretaris lan anggota sané dahat singgihin titiang lan subakti titiang. Ida Nabe makatiga, Ida Nabe Napak, Ida Nabe Watra, Ida Nabe Saksi, sané subakti titiang, Ida para pandita sané prasida ngrauhin ring acara puniki, sané singgihin titiang, Ida Bawati Pasek I Ketut Wardana, kasarengan Ida Istri niki, Ida Bawati Pasek Istri Luh Nyoman Tuti Herawati sané singgihin titiang. Para pinandita jero mangku makasami sané pudagian titiang, angga tim titiang niki saking sekretaris, saking wakil ketua PADI Kota Denpasar, untengnyane niki semeton titiang diksa pariksa utawi diksa turiksa. Ngenénin indik uger-uger sané kabaosang sadurung nincapang dados sulinggih wenang kewenangannyane Majelis Agama Hindu sané mawasta Parisada Hindu Dharma Indonesia ring Kota Denpasar madué galah indik turiksain dumun. Napi patut, napi Ten niki indik pamargi majanten Ida Bawati jagi ngamargiang apot gala. Nah, nika indik galah sané mangkin titiang kasarengin, titiang ngiring niki Ida Darma Upapati, ampura titiang ngojah abhiséka Ida, dumugi ten keni catra guru pinulah. S.Phil, M.Si, itu apa? M.Phil.H. Ampura niki M.Phil.H. Soalnya wau titiang lali niki, pateh sareng Pak De Susila niki. M.Pd napi MM? M.Pd né Mangku Pura Dadia. Ah, nika kasarengin antuk titiang niki, manten uning Komang Indra Wirawan, Komang Kases, tawang pun nggih. Dumugi ten wénten wicara. Nggih, mamargi antar sami-sami. Nah, nika patunasan titiang majeng ring sekretaris titiang, Pak Putu Aditama. Wusan punika, aturang titiang galah majeng ring Komang Indra Wirawan utawi Komang Kases, ngenénin indik sesuluh-sesuluh dados sulinggih. Napi wénten larangan-larangan dados sulinggih nika, mangda ngicénin utawi ngaturang pamargi indik pilek-pilek pamargi nika, napi sané ten dados indik ngamargiang kasulinggih nika. Tapi saksi, mangda prasida titiang sadurung Ida Bawati munggah dados sulinggih utawi dados pandita, polih titiang ngaturang indik pawarah-warah utawi nyelehin kidik indik pamargi. Wusan punika, wau katurang titiang majeng ring paruman pandita. Ring Ida Resi Bujangga, Ida Laplap, niki nak ngetrené Ida Laplap, gitu nih, Ida Pandita Empu Jaya Asita, Ida Yoga, Ida Resi Agung. Nah, ini pamargi sampun katurang titiang majeng ring angetim, Ida Resi Bujangga, nah, nganane niki indik sastra Bali, gitu. Tunas titiang malih jebos, mangda malih jebos aturan titiang. Sakémaon tunas titiang malih jebos angetim, mangda nunas galah niki 15 menit utawi 20 menit, nggih. Mangda ten sué niki. Sawiréh piragi titiang panitia niki sampun majanten ngicénin galah mangda 3 jam niki. Biasanya 4 jam jadi niki, nggih. Mangkin tergantung calon disita niki. Men becik ya panyawisnyané, akéh wénten pitakén kita dari. Pun Mas Andi Petrus Pandita, pastika akéh sané tangkil ring griya, mangda ten keselip niki indik keluargané, nunas ring pangabénan, semut sedulur utawi kala potongan katuran. Lan sepisan puja mantra malih jebos Ida Resi Agung sané mapica, nggih. Indik puja mantra. Sakéwanten sadurung titiang ngamargiang disa parisa puniki, Nama Dayu nika ane gaé gitu. Dayu kan bahasa Mandetis gitu, nggih, terus nggih. Titiang ring Kementerian Agama janten sampun para sulinggih makasami, pemangku makasami, nika prakanti titiang ring Kementerian Agama ring sajeroning program-program titiang sané kabaos pembinaan umat, pencerahan umat, pelayanan umat makasami. Nika teh mawinan ampura ring calon disita, duaning iriki wewangsan ring sanak sapta resi taler sané lian-lianan. Akéh pisan sesana, sesana ada akéh. Nika teh mawinan titiang ring Kementerian Agama cumpu pisan ring sajeroning pembinaan-pembinaan akéh pisan pitakén-pitakén alit-alit mangkin sané anéh-anéh gitu. Anéh-anéh pisan. Titiang manten gaina 2 minggu atau 3 minggu lalu, anak alit tiang, wau alit itu mataken, "Pak, Pak, Tuhan itu kan menciptakan manusia." "Ya, benar." "Tumbuh-tumbuhan kan diciptakan manusia." "Ya, benar, ada 100," gitu. "Lalu Tuhan siapa yang menciptakan?" gitu. Tapi akhir, kebiang titiang gitu. Nika ada di ada polih pitaken ada kata gitu. "Tuhan siapa yang menciptakan?" Jawab tiang, "Tuhan sendiri yang menciptakan dirinya sendiri," tanya. Sekali adik jadi nambah, nika pada adik kan menggambar diri adik sendiri. Nika sampun, "Oh ya, ya, Pak, ya," gitu. Yang penting ya, ya, mantap dulu gitu. Ratu ring alam, nika akeh bisa. Manusia punika berkembang sekarang di dunia IT yang namanya homo video. Senang nonton video gitu. Hidupnya di HP. Titiang sareng Ratu niki ampura dicari nika. Masyarakat agraris kita mungkin di bio nika TikTok nika sami kita. Nika sabanginan tunas titiang Ida Sida sareng titiang ring Kementerian Agama dan surut-surut dalam nglaksanayang swadarma, wau kabaos darma agama lan darma negara. Nika manten, apa nak tekang gitu, iki nak sampun sami, prakanti teman-teman. Bi, bi, anu, lamun payu luas mangga. Awak termuhun warah dening kayu. Kan? Ke betul kita siap udah tuh. Makanya awal itu ya, kita nanti sering, sering lakar kita. Ya neng ngaba masuwitiya punto, bawange anggen sesi kepan. Iya punto, titiang sareng Ratu makasami niki wantah iya punto kirang pisan. Yang mana lho, ha? Bawang anggen sesi kepan, bawang kupas, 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 ini sudah kirang yang baik datang dari segala penjuru, kemon kali kang. Ngiring nika amuntet tutur mangkin, semoga pikiran yang baik saking griya niki, Ida si Sulinggi makasami saking niki memendar ke segala penjuru. Nenten datang kemon manut saking niki bercahaya. Nggih, janten sampun Batara Siwa nyunarin raga makasami. Maka kirang langkung puputang titiang atur paramahansa. Om Santi, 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 Om. Berarti tidak salah ya, nggih. Pun dayuh tidak. Apalagi wau wénten mawirama niki. Nah, ini becik sampun niki. Mangda ten tegang, Ida, soalnya niki Ida Bupati tegang niki. Ada nyaru-nyaru tegang. Napi ampun polih siap. Nggih, santai manten nggih. Ampun tegang-tegang. Niki usan puniki Ida wénten kolam ikan sebelah Ida, ampun berenang Ida. Nggih, suksma niki malih pisan majeng ring Kementerian Agama Kota Denpasar sané nanganin Pak Dayuh niki sampun polih aturang utawi mapiteket indik pamargi. Mangkin kaping kalih niki titiang ring tim, mangda kapertama katurang titiang majeng ring sekretaris titiang dumun, nanganin indik administrasi ta. Dumugi administrasi puniki sampun jangkep, nah nika anggén titiang dasar. Om Swastiastu. Om. Ida Palungguh Darma Bupati, kasarengin sekretaris lan anggota Parumasan Ida PHDI Kota Denpasar, taler Palungguh Nabi Mata Tiga lanang istri, sané sungsung sing parikrama mangkin, sané subakti titiang. Taler Ida Pinandita sareng sami sané undangin titiang. Niki sampun wénten proposal sané masuk tertanggal 15 Agustus 2023. Niki biasanya memang minimal 2 bulan sebelumnya harus sudah masuk ring PHDI Kota Denpasar, kemudian ditentukan itu sesuai KK, naler, minat, sareng sami niki, durung tatas niki keluarga, berapa anak, kan ngéten niki, naler, napi, pasemetonan. Nggih, nggih, nika dumun. Raris ring kéten galah matur. Titiang nyawis utawi matur, urayang titiang ngiring sareng sami nunas ica, dumugi ja pamargi parikrama mangkin prasida margi antar mapica pamargi ring sikian titiang. Nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ida naringsir uraga Bupati titiang matur suksma, nabe titiang sareng papat Ratu. Titiang matur suksma, Ratu sampun Dumugi ja titiang prasida ngamargiang napi sané Ratu picang, sané sampun utawi né jagi rauh. Dumugi tiang mrasidang Ratu, titiang nunas mangda Ratu setata ledang ngamel titiang titiang. Ida nak lingsir sareng sami né sasampun ledang rauh ring rahina mangkin. Mapica pangestu ring sisan titiang, titiang matur suksma. Sampun ledang nedunin ring genah titiang puniki. Dané jero mangku pinandita sareng sami lanang istri, taler titiang matur suksma sampun ledang rauh. Pengurus Mahagotra sané sampun rauh ring pengurus Denpasar, ring pusat, sampun ledang rauh nagingin minakadi panunas ican titiang ring rahina mangkin, titiang matur suksma. Nah, kénten masih titiang madué niki utamané Ida Bupati istri sampun nagingin pangidih titiang mangda ja dané nyarengin pamargi sané sukil niki. Nah, kénten masih titiang madué alit-alit nika sareng lelima, tambah siki. Tambah siki nika nak sampun nganten siki tu. Nah, tambah malih cucu sampun wénten kalih tu. Kémaon kari istri-istri kekalih. Dumugi nyén gelis wénten lanang. Nak sampun madak-madak tu. Nika nak selat atiban jeg luh malih ngadot ke lanang. Mangkin niki titiang sampun angsah gitu, gitu ya. Nah, titiang matur suksma ring titiang modél alit. Nah, sampun masihipun nyarengin sapamargin titiang sané sukil niki, kénten titiang matur. Nah, indik genah titiang wantah amenikian wénten ten prasida titiang matur napi malih. Wantah titiang nunas saha ledang Ratu iring titiang malinggih-malinggih riki ring genah ring kadi punika wau wénten sané betén, wénten sané duur, wénten sané ring natah, kénten ampura pisan Ratu niki kawéntenan titiang. Nah, sadurung titiang lantur malih matur, sampun polih surat niki janten sampun wacana kénten. Wantah titiang pesengan titiangé sadurung munggah bawakti I Ketut Wardana kénten Ratu. Nah, dumun-dumun nah, bontok-bontok ngarianan anu, napi wastané adan. Malah tiang pikir tiang, glepuk kena dana luung kéto tiang pikir. Aluh bareng ingat kéto. Nah, niki Ketut Wardana, kéto. Ten madaging embel-embel malih menika manten. Jadi ten nika nak yén rereh-rereh titiang, adan titiang nika adan pasaran, aduh, akéh saja nak madan Wardana Ratu. Nggih, pasar. Akéh, akéh kemadan kénten. Nami-nami titiang mudah nika anu ngélingin titiang. Asal pun nénten diayani Wardana niki santen ring banjaran titiang, énten iwang titiang wénten tetiga napi papat Wardana. Niki adin tiang delodné Wayan Wardana, tiang Ketut Wardana, balereng ling dué banjar wénten Wardana kénten. Yén akéh niki Wardana bingung tu. Les. Niki bawati istri lantang pesengne tu. Tiang kanti ten inget tiang kena adanipun. Mulai jebos ipun ya kena ngenal. Nggih, tiang inget tiang, "Luh, Nyoman," wénten kan tiang tu. "Luh, Luh, Man, Man, niki jam laliman." Kéto kan tiang demen. Niki agak lantang pesengnipun. Nah, nika titiang mudi pianak, nika né paling kelih Ratu né nomor kalih saking kaler nika Adiah Ratu. Nah, kénten keadaan titiang madué nak alit né pertama nika keni wau lahir keni sungkan step berkali-kali Ratu. Nika né paling nomor dua paling kaler kan niki. Nggih, putu titiang. Jadi sungkané tan mari daweg nika wau nganten lahiripun, jak langsung step, langsung di rumah sakit. Makarya limang tiban anggén numbas susu manten, kanggeang mangkin seger kénten, kanggeang minab nika Adiah titiang. Mugi ipun kuat. Tiang mogi kuat masih miara pun. Sané nomor kalih, nika né nomor telu, nah, nika né makenyem nika. Nika durung nganten atu, mugi nyén polih jodohnya. Tiang dot sajan pang polih jodoh masih niki. Jakti, ipun né nomor kalih nika, nah, in wastanipuné Meta Lestari Madé, kata. Mei itu. Nah, nggih, Meta, Mei itu tiang mangda gampang, tiang ingat, tiang engsap-engsap itu. Nah, jebos akéh tuh engsapnya gitu. Nika né nomor kalih, né nomor tiga, punika Bang Komang Chandra. Nah, nika nomor tiga. Iki né moglong niki tuh. Iki ampun ipun mangkin maburuh makarya ring BPR kang ya tuh. Benjangan anaké madué jinah sampun polih sari akéh nika kocap genah kénten. Kita bau tuh. Nika né nomor tiga Komang Chandra. Né nomor empat, dados ingkang pun kepurung nak nika ten dados dibi. Oh, nika pun dados. Nika kari mangkin kuliah. Kari titiang grahasta tuh. Kari titiang nanggung kuliah kan grahasta titiang tuh. Kémaon pengambilnya pas ngencot nincap niki ampura niki. Ampun nika nggih anu jebos. Oké, tuh. Iku grahasta tuh. Doh sebenarnya kari durung sebenarnya. Grahasta nika. Nah, nika wau semester 1 mangkin ring Udayana ring ekonomi. Nah, né terakhir niki né paling buntut, malah né paling cenik, né gak paling sengaja tuh gitu. Nika né kenyem né ngéwér nika tuh né sengaja. Nika Surya wastana tuh. Beli né Chandra nika Surya. Secara tidak sengaja ngarianang pesengan Surya, Chandra, Chandra, Surya. Tadi bisa kéto tiang masih ten uning, kéto tiang lah kenal dumun icang ipun adan. Nah, nika sané lahir titiang, mangkin madué titiang cucu kalih kadi atur wau. Kadi ya ibu nah, ten sareng. Ten. Oh, nangis. Ah, kemenap cucu paling cenik agak. Nika agak besusen gedé tuh. Ané kelih ngau ya monyer gedé, nika jeg besusen asal jeg engal saja nih. Mbok titiang nika, mbok anggén titiang patut ipén. Belin tiang ten kari, né dados mangku niki patutné. Nika mbok tiang paling sekelor. Nika né. Ke, iji bidadin tiang itu. Antuk cuci piring. Cuci piring, oh, nekang cuci piring, kecap. Nah, niki adik minta paling cenik niki tuh. Niki nyeluk ketiga, titiang lanang kalih, ten kari siki, titiang kari ané wau polih masih tangkil niki mbok titiang pijat dan niki. Oh, nika kurenan ipun itu masing-masing. Enten nganten ke Batubulan, enten nganten ke, enten nggih. Amunika Datu yang prasida ninayang, nah, raga kénten ring ajeng Ratu sareng sami. Ampura, galah waliang titiang. Terus. Lurus ke sana, bawa lurus. Dukungan dari anak. Anu, nah, siki wénten sira dados juru bicara untuk menyampaikan dukungan niki. Raris galah katurin. Aduh, galah niki ampura tiang durung bisa matur halus niki, tiang matur campur-campur niki. Nah, niki tiang ring semeton tiang atau okan-okan ring Ida Bawati niki mendukung napi sané nika, napi namanya untuk Munggah Bawati, Munggah Sulinggih, untuk napi namanya nika sareng kepemangkuan dari awal memang mendukung. Samping nika, komitmen tiang juga sareng semeton tiang niki napi manten nika istilahnya niki kan setiap keputusan pasti ada risiko. Istilah banknya nika kehidupan pun kénten juga napi manten nika risiko kita juga siap juga mengambil kénten. Dan dalam perjalanan juga pasti ada permasalahan nika juga kami sareng semeton nika siap mengambil juga kénten. Semoga bisa diselesaikan secara baik-baik. Di samping nika, semoga niki pamargi niki keputusan yang diambil nika pamarginya becik, ten ada halangan. Nika manten atur tiang, suksma. Oke. Parikrama niki. Karena penting, ya, saking bendesa. Wénten niki, wénten dari perwakilan atau klian adat niki, wénten? Rawit. Dari bendesa, wénten? Oh, wénten. Nomor kalih niki, raris titiang nunas surat pernyataan tidak mengikuti sampradaya asing. Sampun, kan sampun madaging gitu suratnya, nggih. Jadi, sesungguhnya titiang kan memang wénten mengikuti gitu, sampradaya-sampradaya di luar sampradaya yang sampun kita miliki di Bali niki kan sampradaya sebetulnya. Nah, anggén wajah nggih asing ngeten. Tenanan titiang mireng, tenanan titiang nyarengin. Nggih. Karena niki sané viral-viral mangkin, ya. Jadi pun ampun manten, wénten yang viral pun nanti ampura niki. Nggih. Secara kelembagaan pasti lembaga PHDI sané akan dibicara malih. Nggih. Nggih. Wénten, wénten, anu. Sekarang malih siki niki, surat pernyataan tidak akan menikah lagi. Nggih. Niki tegas ya, Pak, niki. Nggih. Nggih. Ten nyah, minab ja ten nyah bangun. Ampun won bayunya. Mugi-mugi nika wantah napi wastané pangaptin titiang. Acepok kanggiang titiang, pamargiang, pamargi kadi nika. Mugi-mugi ten tergoda. Nah, titiang sica masih. Nggih. Nggih. Kémaon bénjang pungkuran di saget terpleset, nikin titiang. Nah, misal uning, titiang uning, nggih. Sampun, mugi, sampun, mugi ten. Karena niki sampun, nggih, sampun ada surat pernyataan tidak akan menikah lagi. Nggih, mugi. Sampun emas, mugi. Sampun, sampun geser berarti Pak Man, proses nanti sama-sama. Nggih, nggih, nggih. Titiang suksma niki, sareng, nggih, lan nggih, kami sareng sami. Nggih, selanturnyané niki nak kalah MA saja nih, dah. Niki sakadi napi sané kabaos wau daplak niki. Patakénné kidik, jawabanné lantang niki, nggih. Mangkin galah katurang titiang majeng ring Komang niki, lan titiang lali wau nyarengin niki, pamargi pengurus titiang nggih. Nah, nika malih bos-bos ampun akéh wénten pangabih niki, minab titiang akéh niki jagi pinunas niki, Komang niki. Ampunang kerauhan nggih, Bang. Inggih, titiang purun matur ring Ratu Ida Dané sareng sami, ngiring sareng-sareng nunas ica ring Ida Betara Parahyangan Pang, dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning pamargi abot gala, dwijati munggah sulinggih ring sajeroning abot gala, ring rahina sekané mangkin puniki, dumugi astu sangkaning pasuecan Ida Betara, iraga sareng sami ngamolihang karahayuan karahajengan, dirgayusa, panjang yusa, nglarapan antuk panganjali matiné. Om Swastiastu. Sakémaon aksamayang pisan. Riantukan tan ana wong swasti anulus, tidak ada manusia yang sempurna, ngiring driki raga sareng-sareng malajah angga. Taler aksamayang pisan, nénten wénten manah titiang ngaselang buku, nagih ngetasik ring sajeroning segara, napi malih ngawikanang sang sampun wikan ring sajeroning adnyana. Minabta Ida Sang Pragyan Bawati sampun sué nunas ajah-ajahan ring Ida Sang Pragyan Guru Nabe, Guru Wakra, Guru Tapak, Guru Saksi, ring sajeroning pamargi, Ida Sang Pragyan Bawati lanang istri, ring sajeroning pamargi lugrayang. Riantukan niki titiang ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, niki tugas saking Pak Ketua sané wenang patut kamargiang titiang, ledangan pisan. Riantukan yéning kamanah antuk tatua nika sastra tutur agama. Ring sajeroning iksa sakti désa kala tatua duéné mangda prasida jangkep kurumaning tasak, mangda prasida iraga uning ring sajeroning geguat. Riantukan sakadi atur wau Pak Sekretaris duéné, aksamayang pisan. Kelembagaan PHDI duéné niki wénten istri nagih nyawis. Tuh, tiang nak kal pateh. Yén tiang benjang kal kenyem-kenyem gini. Saksi ini nyawis nggih. Inggih, sadurung titiang nyawis pitakén, selaku panitia, ngiring sareng-sareng nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Panca Yama Brata punika wantah lima pengendalian diri sané berhubungan dengan jasmani. Inggih punika kaping siki ahimsa, nika wantah tidak menyakiti sesama binatang tur sané lianan, kecuali anggén upakara. Kaping kalih nika wantah brahmacari, nika wantah waktu anggén malajah utawi maguron-guron. Kaping tiga satya. Satya punika wénten satya wacana, satya laksana, satya semaya, satya mitra, kaping empat nika wantah awiyawaharika, nika wantah kita melaksanakan kehidupan utawi usaha niki mangda madasar antuk dharma. Kaping lima nika wantah astania, nika wantah tidak mencuri utawi merebut hak milik orang lain. Sané selanturnyané panca niyama brata punika wantah lima pengendalian diri sané berhubungan dengan rohani. Inggih punika, akroda nika tidak suka marah, tidak cepat marah. Kaping kalih nika guru susrusa, nika wantah menjalankan napi sané kapaica ring saking sang guru, kénten titiang matur ampura derabé. Nomor tiga, sauca. Sauca nika wantah suci lahir batin. Kaping empat nika ahara legawa, nika wantah iraga patut ngajeng utawi nunas sané becik-becik, nénten dados berlebih-lebihan. Kaping lima nika wantah apramada, nika tidak boleh sombong. Inggih, asapunika atur titiang, suksma. Niki kernet tiang sampun anu. Makané tiang tuni matur, nak niki né mendukung, malih jebos napi ja patakéné mriki manten punang. Nggih. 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 Nggih, kénten sampun. Menawi nyén bénjang pungkuran, napi sané keten dadosin, napi harus kamargiang, minab wénten lantang lajok titiang, nak malih nika, kadi punika wau, tan wénten kecap manusa anulus kénten wau, tan mrasidang tiang mulus, kadi nika wau, tan dados amati-mati, kéngkén tan amati-mati pelih ban semeng tiang demen nyampat, bakat nyang sampun anu napi semut, mati ampun ipun. Yén ngidang ipun mamisuh, mamisuh kan tiang. Tapi yén tan tiang nyampat, daki umah tiang ampura. Minab secara tidak sengaja nika dilakukan. Kémaon, mamati-mati yang dimaksud niki adalah setidak-tidaknya tiang melakoni, tidak sengaja melakukan atau menyakiti, utawi napi wastané membuat susah semeton raga, kénten-kénten manah titiang. Nah, nika cawis tiang siki manten riantukan niki, titiang madué Ida Bawati Istri sampun matur, nah, titiang nak sareng kalih wantah kénten niki nak ragahné duaga titiang mlajah, titiang jati-jati, bénjang pungkuran malih titiang jagi mlajah. Nah, nika manten, nggih, ampun malih. Menjadi lebih baik. Uling jelema dados manusa, manusa dados suputra, manusa dados sujana. Begitu juga ring sajeroning pamangkin iraga dados pemangku, dados bawati, munggah dados nyané sulinggih. Makasami punika wantah proses peningkatan status, berharap menjadi lebih baik. Kena sapunika belajar untuk memuliakan diri menjadi lebih baik. Nah, ring sajeroning pamargi punika, wantah sapunika titiang mapitaken ring Ida Sang Prajang Bawati, dumugi astu, ring sajeroning pamargi puniki sida labda karya sakémaon, titiang mempertegas kembali, napi sané atur titiang wau punika, diksa, sakti, désa, kala, tatwa. Niki désané durung nyaksiang ring sajeroning pamargi duéné dumugi astu, mangda sampurna di mana tanah dipijak, langit dijunjung, riantukan ring sajeroning nganganing adat utawi dinas duéné, ring rahina sané mangkin puniki durung rauhin nyaksiang. Mangda sampurna ménjang pungkur wénten basa tandruh ring sajeroning pamargi. Sang pinaka pandita, pinandita, sang sami guru, sareng sami taler payadidi sampun merekomendasi, melegalkan sakémaon ménjang pungkur mangda sampun wénten basa tenuning ring sajeroning désa pakraman duéné. Wantah sapunika, suksma, mangda wénten iwang, titiang lusur geng agung sinampura, sineb antuk parama santi, Om Santi, Santi, Santi. Galah niki jam 10 nglintangin 45 menit niki, 45 menit niki. Sampun kira jam 11 niki. Niki kalau batas niki jam 11 sampun luput, yang ketek kita di galah niki. Jam 1 ya? Oh, jam 1 ya. Mundur ke setengah jam udah. Napi sané kaodah wau saking Komang niki pastika ngenénin indik pamargi panca niyama brata dan panca yama brata. Patut sakadi wau, napi kabaosang sakadi uger-uger kadadosang pandita utawi kasulinggihan punika. Nah, nika mawinan titiang mapinunas, dumugi ja Ida makakalih niki, Ida Bawati lanang lan istri, sampun wénten tetueknyané kagamel niki, indik napi sané kabaosang wau panca yama brata utawi panca niyama brata. Sawiréh ring pamargi akéh kari piragi titiang Ida Pandita utawi Ida Sulinggih ring pas muput nika kari wénten agak. Titiang yén mrasida mangda ji titiang suci sadurung titiang mulih malih pidan niki. Pura yang tiang miliki pribadi niki disucikan oleh nabén-nabén titiang. Kénten pangabdian titiang. Nika né pertama. Ri sampun titiang suci, malih pidan titiang budal mara mrasidang titiang ngunjung. Nggih, nggih. Ida Bawati wausan niki, nah nika sané utama, sané kamargiang ring mangda ten sangkaning uyan kerauhan niki, uyan wénten pangisik niki, ngamargiang indik swadarmaning kasulinggihan. Jadi, manapun Ida orang udiang kena kerauhan. Nah, kami pengutat nika sang penadahan upadésa nika, pastika jagi ngicénin pamargi sané patut indik umat Hindu. Nika wau diksa, mangkin lantur niki indik diksa, wénten Ida jagi kamargiang di sadurung apa gala, séda raga utawi mati raga. Nah, mungkin yang hidup niki napi tetujon nika séda raga utawi mati raga. Terus. Wénten malih sané bebekel sané patut titiang kirang tunas, Jero Mangku Arto malih titiang. Suksma Ida. Tepuk tangan niki. Sampun becik niki pengurus cangkir. Indik séda raga nika pastika ngamargiang mulak sarira patut introspeksi diri gitu. Nah, nika mawinan Ida ring pas ngamargiang séda raga nika pastika jagi mapitakén-takén ring awak padidi gitu ya. Kénten baosang tiang. Ya seken ya raga niki ring mohon niki bingung nika, yang penting cek seken niki sakadi atur wau kan, margiang niki. Ampunang malih menoleh ke belakang mungkin Ida dumun. Nah, niki tunas titiang, sakadi baos titiang wau, menten ya wénten anur, menten Ida ring griya, apalagi perencanaan niki dah wénten kolam niki dah. Kalih ulam niki lagi ya. Gitu, gitu. Sampun miragi niki. Sané untat nika titiang nunas ampunang mada gitu. Kan kroda, moha dan mada niki bahaya tuh. Akéh mungkin seorang sulinggih yang piragi titiang sané mada tuh. Mabuk dalam kesulinggihan. Bahwa ada sulinggih seakan-akan beliau mempunyai semua kehidupan ini. Akhirnya viral mungkin ini. Kali bilang akhirnya gitu. Nah, jadi salah satu niki titiang nunas mangda bénjangan Ida sederhana manten. Ampunang ngayah utawi ngamargiang dharma agama punika, tunas titiang mangda prasida ngamargiang becik. Nggih. Anika ini séda raga ampun maraga sulinggih. Nah, wénten piragi titiang kakus sané kamaosang, utawi geger sané kamaosang, catur bandana dharma. Indik kesulinggihan. Nah, nang kita ngwacén ki indik catur bandana dharma. Terus cén tiang pamargin, sebelum tiang minakadi nyalahin kedék niki. Terus, nah, kénan sakadi Pak Mandayuh nika, karena mangkin umat kritis-kritis, kénan nggih. Mangda Ida ten maosang sakadi aéng asing kita sing pokok kénten, silakan menerima masukan saking umat duwé. Kiranya niki dharma tula. Wénten dharma sedana. Nah, niki dharma sedana niki titiang berharap ngamargiang ilmu napi dah kebatinan dah. Wénten. Wusan Ida muput, pastika Ida madué sesayut, sesari dah, nggih. Kalau sesayut, pleset aja asal Ida laplap niki. Biasane mapunia Ida. Sekadi atur tiang wau, Ida laplap sampun icén titiang celana panjang gitu. Sepatu gitu. Ampun ten nganggen sepatu mangkin. Ke utawi sané tiosan umat duéné. Nah, kaping pat niki wénten Ida jagi ngamargiang dharma. Napi malih Ida? Kan tunas istilahnya. Lali tiang. Oh, lali, nggih. Dharma.